bajó. Esa pieza de allí acaba de caerse. ¡Oh, demonios! Bien. Estoy aquí caminando en la oscuridad y acaba de pasar algo que no puedo ver. Entre el calor sofocante, la lluvia torrencial, creo que se acabó el tiempo y no terminé el desafío. Esto es lo peor. Hace unos días le di a Callie, Joel y Britt un desafío para construir una balsa con una vivienda encima. Les di una parang, una sierra y algo de cuerda. El refugio debía incluir un espacio grande para una persona, que pudieses pasar la noche cómodamente sobre el río y mantenerte a flote. Veamos cómo les fue. Creo que mi mayor miedo es que no pueda flotar. Oh, estoy tan nerviosa. Oh, vaya. Bien. Está flotando. Bien, el momento de la verdad. De acuerdo. Encenderé la fogata. Iré a pescar. Tengo uno. Es una mojarra. Mira este pequeño. Oh, mira esa hermosa comida silvestre. Esto está tan fresco como es posible. Espero una buena noche de descanso. Así que, buenas noches. Voy a poner esto en el agua ahora mismo. Espero que tenga la fuerza para empujarlo. ¿Esto irá a la perfección o será horrible? Hasta ahora, todo bien. Vamos. Y está flotando. ¡Oh, oh, oh! ¡Sí! El agua ni siquiera está tocando mi segunda cubierta. Ni siquiera la toca. Es decir, debe estar bien. Este es el éxito. Estoy acostado. Sin duda, estoy listo para dormir. Mira esto. Ahí dentro está mi guarida bien tibia. Buenas noches a todos. De acuerdo. Me desperté en el agua. Fue una noche muy interesante. Estoy seca y tibia. Y si estuviese perdida en el mar, creo que estaría bien. Buenos días. Bien, lo importante es que aún estoy seco. Aún floto muy bien. Y mi balsa está estable, flota y está anclada. Por desgracia, Britt no pudo construir su balsa. Dicho esto, tendré que elegir entre Callie y Joel. Con el refugio de Callie no hay mucho que criticar, está muy bien hecho, flota bien. Y en caso de que no flotara bien, ella había construido una cama bien elevada, que en el caso de un refugio flotante como ese, creo que es una muy buena idea. Me alegro mucho. Y Joel también hizo un gran trabajo. Encontró unos troncos muy bonitos, hizo una base muy gruesa allí y luego construyó una pequeña choza de paja. Así que el hecho de que el refugio de Joel es algo donde podrías fácilmente encerrarte y dormir toda la noche es una gran ventaja. Tanto Callie como Joel hicieron un gran trabajo, impresionante. Cumplieron todos los requisitos del reto. Está muy reñido, pero al final tengo que decidirme por Callie. En serio me gusta la forma en que Callie fue más allá. Encendió una fogata en su refugio, atrapó un pez, lo cocinó. Felicidades, Callie. Ganaste esta semana.